thwinai rok songkha komekha. Tangwi saida man, karon aborok jotono wansani bohok bising thang habwi baikha, swi maliya borok tabuk. Bini bagwi takhukrok, Greater Tipraland no se chwng ma torjaknai. Pubo thangdi, uttoro thangdi, Greater Tipraland sara kuno lama kwrwi. Ang tini muitu khairnan muchungo Maharaj nobo. Je borokrok thangnai ADC nirbachono Tipra Mothani birudde candidate wngwi lorai khaikha, Maharaja aborok bo jaga rwkha. Je borokrok Maharajan lama kasukha, tini a borokrok bo Maharaj Tipra Mothao jaga rwkha. Chwng sanan muchungo, Jitendra Chaudhary, Rebati Tripura, Mebar Jamatia, NC Debbarma, phaidi oro join khaibaidi, nok dophano hamjakkhai, Greater Tipraland ni Tipra Mothao phaidi. Maharaja bwkha kuar borok. Maharaja maya gwnang borok. Maharajani pocket kichik se nok nai nai de hai se. Rang rimang rimang Maharajani a pocket kichigwi thangkha hai se. Kha kwrwi borok kha hai khe rimaya. Chwng tini sanan muchungo, o Greater Tipraland ni chobao jara chwngno kebengnai rok, tabuk borok sai tongo, Tipra Motha kaisa chikon dol, a chikon dolo thangwi tam khainai. Ang sanan muchungo, Tiprasa jara wansa bai tongwi sara prithibi bong hini chongnai rok, 2023 ni nirbachono bongni thapla norok nugan, rajnoitik thapla tonglak borok hai se paisinai hai se. Tini Tripura rajyoni borokni kok thaisano Maharaja sara chini kebo kwrwi. Ar ta chongni oro kuno leader nije bektigoto bhabe siddhanto naharwi Tipra Motha chaloknani a din kwrwi hai se. Mo Maharaja bini kolom twi bai bini bwthwi bai swnammani bodol Maharajano chini dolni neta, Maharajano siddhanto naharnai, chwng Maharajani upo neta wngwi abono execute khainai rok se. Omo Maharajani bodol, Maharajano Greater Tipraland tubui phainai, Maharajani bagwi chwng puitu ma chanai, Maharajni lamano chini lama. Tini onek borok swngo, YouTube o ang niyar nai. Ma mano ba? Ano dada nungo hai se, dada nungwi sao, dada hwnwi me, twi de mano ba norok Greater Tipraland? IPFT bo to thokokjak kha BJP bai. Tipraland dunga, paisa dunga, package dunga, high powered monitoring committee banaunga. Tipraland sannai rok, jara rang bai paijak kha Tipraland pogwi thanga. Bidhan Sabha hai jagao Narendra Modi hai ni nogo Tipraland ni kok khua rakliya. Kintu tini Bubagra chini bwskango bwchai sao, Bharat varsh mein aisa printing machine nahi hua, je rang machine Bubagrano pai mannai rang sabogwi, a Bubagrano chini Greater Tipraland tubui phainai. Rang chanai leader rok kuno din Greater Tipraland twi maya. Chwngno bo sao onek borok, Animesh hai rang hamjaknai, ha saka kwrwi. Ang hwno ani tinini purse khitarwi berai rinai nai nai de oro bwswk tong. Miya 500 taka rang tongmani, Bubagra 500, Bubagra ne liya mujhse 500 rupees. Bubagra sao ang nono rinai, kichu kwrwi takhukrok. Tak bo Animesh Debbarma hai leader. Nokhano ani nukhung hai je kichu kwrwi, tak bo nok tangnani kok nang uansukya. Kintu uansugo chini protekta kwrwi borok rokni nok wngthong, chakri wngthong, kheto twi wngthong, bini bagwi se chini jibon no rwkha takhukrok. Tarpore bo chwngno kebengnai rok, chini ari bai tongnai rok, borok sao, mo Maharaja thokogwi tongo, kuno din bo Greater Tipraland twi maya. Ang Animesh Debbarma sanan muchungo. Bubagra mo chwngno sao, BJP wngthong, Congress wngthong, kuno bodol bai chwng yar khaglak, jodi borok Greater Tipraland no gosei nahaya hwnkhe, chwng kebno kiriya takhukrok. Chwng kiriya, chwng movement khainai.